Raj. Štu znaje kučik sveta, gdzieś stajnie zbożokcie, gdzieś lubość, radość spěwate, we wozdobwanej rie. Tam ponoho maj parli, riosa, rańcza světšaca, a čerstva zelin stupa, zvuko donosa. K sviatom Jany, rubiško wieje po kraju, stysac barwo tkane, pyši přírodu. Zela, kwietki z haju, guzwo ludko z baju. A nocna straża, soa, kaza dospara. Z pastwy stupa znoa, prastara pokładnia. Tam szwórčejo so zbienu stoty złotych świetleszków. Luboszczyńskie reji pytają, se niewieszczyński sko. Wotud zbożo zakowam, se wuboko do wutroby. Za cuzby na nie spominam, gdyż przyjdą dny mi styskliwe.